Kaum liegt sie nieder, lass sie los in meiner Hand. Lege sie nieder, lass einfach los. Lass alles fallen, nichts ist für deinen Gott zu groß. Lege deine Ängste nieder, die Gedanken in der Nacht. Frieden gebe ich dir wieder, Frieden hab ich dir gebracht. Lege sie nieder in meiner Hand. Komm, leg sie nieder, lass sie los in meiner Hand. Lege sie nieder, lass einfach los. Lass alles fallen, nichts ist für deinen Gott zu groß. Lege deine Zweifel nieder, dafür bin ich viel zu groß. Hoffnung gebe ich dir wieder, lass die Zweifel einfach los. Lege sie nieder in meine Hand. Komm, leg sie nieder, lass sie los in meiner Hand. Lege sie nieder, lass einfach los. Lass alles fallen, nichts ist für deinen Gott zu groß. Jo, wie wellen wieda gonen en onse Themas, waut wie hia haben. Wie deeden met de 12 Stoopen aunfangen un väajet Mol dan wia et de dredde Stoop, nu jo, mie no de vieede to gonen. Jo, de vieede Stoop, dee rät von veendren. Reed moaken toom eene Endanis moaken. Ekj weet, de väaje Stoop, de dredde Stoop, doa haud wie dolla von Vejäwunk, jo, daut latste Enj wia von Vejäwunk. Un wie hauden uk von werkjlich mol kjikjen, wäa wie gaunz un goa sent. Un dise dredde Stoop haundelt sikj om eene Endanis moaken. Jo, wie wellen soo Stoop fa Stoop wieda gonen un ons een bät nenloten, waut kjenn wie doonen. Jo, wie, ieeschte Stoop wia, wäa wie sent. Tweede wia, daut wie werkjlich de Wadajeburt brucken. Un daut wie eene Entscheidunk motten moaken aun ons selfst. Daut es nich bloos een Jefeelsläwen. Daut es werkjlich waut Läwendjet aun ons Hoat, waut passieren deit derch dän Gloowen. Un daut wie met daut verwoats gonen. Un dan see wie, wan wie daut haben, moakj wie, daut wie Menschen sent. Jo, wie sent eenlich soo aus wie enne Klauss hauden, wie sent noch en dise Welt, wua dise teuflische Macht es un wua wie Dach fa Dach met kjamfen doonen. Un wan wie räden von de Welt, de weltelje Macht, waut hia es, dan kjikj wie väl mol runtom ons, no aundre Menschen ooda no de Staut ooda no Venezuela, wan wie daut wellen sajen, waut doa aula väajeit, daut jeit sea weltlich doahäa. Un oba waut wie en dise Klauss wellen dolla lieren, es daut Weltelje, wua wie selfst met to doonen haben. Un daut Weltelje, wua wie selfst met to doonen haben, es met ons eejnet Fleesch. Un wie wudden jleichen, wan eene Bekjierunk, wan eene Wadajeburt soo wia, daut wie nich wada met daut Fleesch to doonen hauden. Wan, dan wia wie bloos von dise Welt jlikj em Himmel nenjehupst. Un daut schient soo, es oba nich de Wajch, waut wie hia opp dise Ieed haben. Wie bliewen en ons Fleesch, en ons Kjarpa, kjenn wie sajen. Nu well ekj nich sajen, de fleeschelje Natua, dee bruck wie to stoawen. Oba wie bliewen en disen Kjarpa, wua de fleeschelje Natua noch emma hinja ons es un poakat, soo aus et steit, jo. Un ekj jleew, dan kjenn wie daut opp Plautdietsch vestonen, waut daut deit. Un dan, woo goot wie sent, un dan, woo kloa wie daut haben. Oba ea ooda lota, mau eemol bejäajen wie wada eene Städ, wua ons dit Fleesch wada boddat. Ons eejnet Fleesch, nich? Mau eemol sie ekj doch wada een bät doll jeworden. Ekj wudd sajen, no, doll jeworden sie ekj nich, ekj wia bloos nich gaunz en de Leew. Soo, waut es de Unjascheet von doll woaren, nich gaunz enne Leew sennen? Un daut es, wua wie nu een kjlien bät wieda wellen nengonen un daut wie uk brucken dise Reinijunk. Wie finjen en 1. Johanes 1 Varsch 9, doa rät daut von, daut Jesus ons vejeft, daut Gott es tru un jerajcht un vejeft ons. Wan waut? Wan wie onse Sind bekjanen. Dan sajcht et, un dan moakt hee ons rein von aule Ontugende. Un dise Reinijunk, saj ekj emma, dee bruck wie. Dit bruck wie Dach fa Dach to beläwen. Daut wie dise Reinijunk, well, krakjt soo aus wan wie schaufen, woa wie jriesen, un wan wie äten gonen, bruck wie ons wada to wauschen. Un soo doo wie ons uk emma to nie Bad, aus et fält ea nich. Un nich mol bloos daut, even noch aum Wäakjenenj bad wie. Un nich mol bloos daut, sowes noch väl mol. Wuarom bad wie ons soo foaken? Wiels wan wie wellen fresch un rein un scheen un maklich schlopen kjennen. Un daut es uk waut wie em Jeistlichen brucken. Wie brucken dise Reinijunk. Un woo beläw wie dise Reinijunk? Doa jankat mie een bät von to räden, von loosloten. Well, Vejäwunk, waut wie latst hauden, es een grootet Poat doavon, von loosloten. Daut es een Rot, kaun ekj sajen, waut Jesus jejäft haft, waut Gott jejäft haft, waut du un ekj brucken kjennen, om loostoloten. Derch Vejäwunk woa wie loos. Un ekj bruck maunchmol daut Biespel von vejäwen, daut well ekj nich vejlikjen met Gott siene Vejäwunk, oba et wirkjt änlich. Un daut es, wan wie doonen, waut? Wie doonen maunchmol Mies vejäwen, ooda wie doonen Eiesoffa vejäwen, jo? Waut meent daut? Wie moaken daut Onjemak doot. Un wie brucken een Material toom sprayen en de Goades ooda opp de Stapen, un dan jeit daut Onjesunde doot. Nich bloos fa Eiesoffa, fa Krankheiten. Wie nanen daut vejäwen, jo? Un änlich es dit uk. Daut wie doonen met daut, waut Gott ons jäwen deit, moak wie de Sind doot. Ooda wie kjennen sajen, dee wirkjt nich mea. Dee schauft nich mea. Krakjt soo aus daut Eiesoffa nich mea schauft, soo schauft de Sind uk nich mea. Derch Vejäwunk. Un dise Vejäwunk, woa wie vondoag een bät wieda nengonen, un woo kjenn wie vejäwen, woo doo wie vejäwen, un waut wirkjt eene Vejäwunk. Soo doa räd ekj von, daut dise Verendanis passieren saul. Un wan dise Verendanis passieren saul, daut mott derch Loosloten passieren. Un ekj hab daut Wuat hia opp dise Stoop besondasch loosloten. Ekj hab dree Wieed, waut ekj junt wudd jleichen vondoag mettojäwen, un ekj wensch, jie behoolen dee bie tus. Soo daut meent loosloten, un daut äwaloten, un eene Jelotenheit. Soo, noch eemol, loosloten von daut, waut mie jebungen helt, doabennen jeloten sennen un Gott daut äwaloten un jleewen, hee kaun bäta aus ekj. Soo, aun dise Dinj bruck wie to beläwen, toom daut wie werkjlich dise Vejäwunk erfoaren kjennen, beläwen kjennen. Daut bediet, daut wie jleewen, daut Gott onse Schwierichkjeit bäta kaun handlen aus ekj selfst. Un soogoa de Vejäwunk. Ekj saj emma, de Vejäwunk, soo aus wie latst hauden, daut es nich bloos een Jefeel. Wan doa sent weinich Menschen, waut sikj feelen no vejäwen. Wuarom? Wiels daut onvejäwne Jefeel en ons, daut moakt ons feelen no rajchnen. Un woo kom wie loos doavon, es derch Entscheidunk moaken, daut ekj vejäw de Persoon. Un ekj haud daut väajen Sindach aul, daut eene Vejäwunk es eene Entscheidunk. Du kaust vejäwen. Some Menschen sajen, daut es soo schwoa. Oba weet jie, väle Menschen, dee vesieekjen uk met de eejne Akj to vejäwen. See jleewen aul, daut schauft bäta. See weeten aul, daut hab ekj ea jedonen. Un dan woa ekj daut uk soo staut doonen, un dan woat daut schaufen. Un daut es wuarom väle Menschen sajen, ekj kaun nich vejäwen. Daut es nich soo eefach. Un ekj weet, mie haben maunchmol some jlikj em Jesecht jesajcht, weetst, du sajchst, ekj mott daut bloos doonen. Oba weetst du waut, wan du en de Loag wieescht waut ekj, dan wurscht du nich sajen, daut mott jedonen, daut jeit nich. Well, dan vesto ekj de Bibel nich rajcht. Un ekj jleew, wie motten maunchmol sea aum Enj komen, jo, ekj hab maunchmol met mien Huachmoot vesocht, wäm to vejäwen. Daut stemt. Dee haft nich de Krauft doatoo. Oba wan wie werkjlich doahan gonen, waut wie sajen doonen, daut wan wie wadajebuaren sent, wie sent een aundra Mensch. Wie sent nie jeworden. Un aun däm nieen Mensch, doa finj wie dise Krauft to entscheiden, ekj doo vejäwen. Ekj lot daut bloos simply loos. Soo, wan wie loosloten, waut meent daut? Hool wie doa een bät faust, ooda doo wie noch gaunz loosloten? Dise Schwierichkjeit loosloten es een deepet Dinkj. Un ekj räd maunchmol von dän dredden Level. Deep em Hoat, en onse Seel, doa es, wua wie aunfangen loostoloten. Wie doonen väl mol, ooda väle Menschen doonen daut uk, wan ekj fleeschlich sie, dan sie ekj mau eemol waut, okay, goot. Wan du dan nich rajcht best, dan sie ekj oajch. Un ekj sie uk emma oajch, dan woa ekj daut nu opp mie nämen. Un dan es daut nu goot. Oba weet jie waut ekj saj, wan ekj daut opp mie nämen doo? Doamet saj ekj, ekj flie doa dän hinjaschten Akj opp een Shelf, opp een Malkjbenkj, doa laj ekj daut Paket han. Un dan woa wie nu bloos nich doavon räden. Un ekj woa uk niemols mea von räden, saj ekj. Oba weet jie waut, wan ieescht daut näakjste Dinkj passieet, daut ekj wada saul loosloten, dan felt mie daut Paket doa opp dän Shelf wada bie. Un ekj lot daut uk lijen, no miene Meenunk, oba ekj bruck daut om dit nooschuwen un saj, weetst waut, wiels latst must ekj die aul vejäwen, latst wia daut aul oajch. Un nu jleefst du, ekj sie wada oajch. Latst säd ekj aul, wie wudden niemols mea. Un ekj doo nu uk nich. Ekj doo bloos, wiels daut latst wia, doawäajen räd ekj von dit. Un dit sent onse selfstjemoakte fleeschelje Ideeen, wua wie loosloten doonen. Soo, doa sent väl soone Dinja doa, waut wie deepa un deepa mol betrachten kjennen. Wie kjennen väl von onse Kjintheitsjoaren nich loosloten. Wie kjennen dee nich endren. Okay, ekj saj, wie kjennen nich loosloten. Ekj saul sajen, wie kjennen dee nich endren, daut es doa. Aul dee Dinja, waut wie beläft haben, en de Kjintheitsjoaren, en de Jugendjoaren, en de jinjre Joaren, nich bloos daut, en onse elre Joaren hab wie Dinja beläft, waut wie brucken loostoloten. Veendernisse sent mäajlich met Gott. Un daut es waut ekj junt vondoag wada well sajen, daut dise Jeläajenheit haft Gott jejäft, daut wie kjennen loosloten. Vejäwen, kjenn wie sajen. Un dise Vejäwunk un daut Loosloten, jleich ekj, ons deepa nenn to fieren. Un waut bruck wie toom werkjlich mol dise Vejäwunk, ooda dit Loosloten passieren loten en ons, dan mau eemol mott wie ieescht mol noloten. Ekj haud daut jemoakjt, besonda aus ekj en Depression wia, daut ekj kunn nich jescheit schlopen. Un ekj wist nich, wuarom nich. Wia je nuscht toom Angst haben, jo, ekj haud een bät. Un veleicht uk sea. Oba doano wull ekj schlopen. Un ekj moakjt daut mau eemol, un daut säd mie sest wäa, daut ekj sull mol mien Kopp em Kjessen nenlajen. Na, ekj doo je emma. Waut sajchst? Ekj laj mien Bad doa un laj mien Kopp em Kjessen. Dan sajcht hee, woarschienlich daut nich. Ekj sull mol oppmoakjen, aus ekj werkjlich mien Kopp em Kjessen nenlajen deed. Un dan moakjt ekj daut mau eemol, daut de Kopp, dee sunk noch lang nenn, wan ekj mol de Nerven noleet. Ekj leech dan daut Bad un wia soo aunjeholt. Un ekj wort dan, ekj haud miene Henj too. Un ekj wort dan, miene Feet wieren stiew. Ekj säd dan, lota säd ekj maunchmol, ekj kaum opp twee kjliene Städ em Kjarpa opp, daut äwa hangt aula. Na, waut jeit väa? Wuarom henj ekj doa? Wuarom kaun ekj nich lijen? Un dan mol aunfangen notoloten. Un ekj haud daut dan maunchmol jedonen. Dan säd mie uk wäa, wua hast du diene Henj? Wua es daut? Moak dee mol op. Hab jie mol jedocht, daut wan jie irjent een Dinkj wellen loosloten, daut jie mau de Henj opmoaken? Soo lang aus jie dee toop hoolen, dan es daut too faust. Un dit es een Biespel, jo, waut wie natieedlich doonen. Un aun dit loosloten es een grootet Dinkj. Eena gauf mie noch een aundren Rot. Wan ekj ieescht haud mien Kopp em Kjessen jelajcht un ekj haud miene Schinkjes rauf jeloten, oh nä, opp dee leech ekj krakjt, de Feet rauf jeloten, meen ekj. Un de Henj rauf jeloten un de Schullren rauf jeloten. Un weet jie, soogoa dän Stiern noch mol jlikj jemoakt, enne Städ em Kjriez jehoolen, soo steit. Nu mol aun jieda Dinkj denkjen, de Henj opmoaken. Un kjikj mol en diene Henj nenn, waut hast du doa? Un de Feet rauf loten. Wiels eena säd mol to mie, wan daut dan noch nich toorieekjt, dan kjikj mol no diene groote Teeen un drei dee ieescht mol 10 mol rajchts, noch 10 mol linkjs. Waut helt daut aun? Mau dan noch mol Vestaunt loosloten. Daut sent soone Dinja waut wie doonen kjennen. Dit sent natieeliche Biespels, oba dit sent Dinja waut ons Kjarpa halpen doonen. Wie haben hia jeweenlich Klaussen, dan motten dee doa aum Toren oppgonen ooda 5 Minuten stonen un Traffic talen. Un aus mie daut mol biefelt, dan deed ekj daut selfst. Un ekj docht soo, come on, dit es een feinet Dinkj. Un ekj weet, waut jie aul daut woaren noch nich jedonen haben, jie woaren nu uk denkjen, na, waut helt daut aun? 5 Minuten? 5 Minuten sett jie hia stell. Nä, doch nich. Wan du woascht oppaussen, du deist nich 5 Minuten stell hoolen. Un daut es interessaunt, waut some jesajcht haben, nich aule, some sajen, helt äwahaupt nuscht aun. Ekj saj, dan woa wie daut tweede Dinkj doonen, dan doo witte un aule aundre apoat talen un saj mie, woo väl daut sent. Un dan komen de mieeschte un sajen, daut schauft goanich. Kaun nich. Daut es uk eefach. Es daut nich? Hieet sikj eefach. Oba 5 Minuten, een Mensch waut aunjeholt es, no de Gauss kjikjen un jieda 40 talen, daut haft een Action em Vestaunt. Daut woat daut. Soo sent väl Kjleenichkjeiten. Ekj hab vesocht von 1 bat 100 to talen un dan von 100 rauf talen. Na, daut es uk gaunz eefach, wan du een poa Mol jedonen hast. Oba daut ieeschte Mol dan vegaut ekj eejentlich. Ekj deed dan emma, wäajens, weet jie wuarom? Ekj docht aun miene Schwierichkjeit. Dan haud ekj von 100 bat 91, dan haud ekj twee un wort ekj eejentlich wada bie 99. Na, waut kjeem daut? Na, ekj haud aun sas waut jedocht, aus ekj tald. Un ekj wia soo jewant opptalen, daut wan ekj rauf wia bie 91, dan näakjste Wäakj bie 99. Un dit es waut ons Vestaunt deit, dit es wan wie aunjeholt sent. Nu woa wie daut een kjlien bät äwadreien no ons jeisteljet Läwen. Wan wie nich loosloten, un even de goode Dinja waut wie doonen, de goode Dinja waut ekj doonen well, un ekj lot dee nich loos, dan hool ekj dee faust. Un wan ekj dee faust hool, daut meent, daut ekj sie aunjeholt, ekj sie stiew. Un dit sent Dinja waut een deepa Wieet haben von werkjlich to lieren, un nich bloos to lieren, Gottes Jeist foljen, wua hee ons leiden deit. Ekj hab maunchmol jesajcht, en de Klauss komen wie lota aun, oba daut een Christ kaun nich aun Jewanheiten läwen. Un dit es een bät eene achte Sach, oba ekj wull junt jlikj doaropp nopp to halpen, daut junt mol selfst priefen doonen, woo väl Läwen kjemt ut een aunjewande goode Dinj rut. Un ekj weet, wie haben väl goode Aunjewanheiten. Un ekj well junt noch nich sajen, daut jie de goode Dinja sellen opphieren met doonen, oba waut ekj junt well rutbrinjen, es mol dee loosloten. Hoolt dee nich faust, dit hab ekj mie aunjewant, dit woa ekj doonen. Un weet jie, väle Christen doonen soo daut. Von nu aun woa ekj een feina Mensch sennen. Von nu aun woa ekj de Bibel läsen. Von nu aun woa ekj aule Dach bäden. Von nu aun woa ekj met miene Fru dise emotionale connections haben. Un daut woa wie doonen aule Dach. Daut es een goodet Dinkj. Oba wan du daut ieescht hast jedonen, von een Moonat nenn aule Dach, wan du hast die väajenomen, dit woa ekj doonen, dan mau eemol woat die daut nuscht wieet mea. Soo daut bruck wie aule Dach nie to hoolen. Daut et nich een aunjewandet Dinkj es, daut et een läwenjet Dinkj es. Daut et rutkjemt ut däm Hoat, doa wua de Jeist Gottes bennen wont. Un wie finjen en Reema Kapitel 8, Varsch 11, wan de Jeist en ons wont, waut Jesus ut däm Grauf ruthold un oppstonen muak, dan woat dee Jeist ons Kjarpa läwendich moaken. Un dee Jeist kjenn wie ons nich aunwanen. Dee Jeist, dee läft en ons. Un dee kjricht eene connection met däm Jeist von Gott. Un dee jeft ons Jeist dise Kloaheit, dee Dinja to doonen. Ekj saj maunchmol, wan wie aunjewande Christen sent, dan sent wie Robots. Waut meent daut? Maschinen, waut jeprogrammt woaren, dee doonen bloos soo. Wan wie kjennen werkjlich loosloten aul dise Dinja, doa mau eemol es et, wua Gott ons kaun brucken. Daut wie werkjlich de goode Dinja uk loosloten. Ekj wull junt jlikj een Bilt to wiesen, eene Aunjewanheit ooda Jebungenheit. Wie kjennen dis Maun seenen, waut doa aun de Waunt es, dee es met Kjäden jebungen. Un dise Kjäden, dee kjennen irjent waut sennen. Ekj hab vea Wieed utjeläst fa dee, oba daut kaun sennen, diene ieejne kaust du die priefen, daut du best en some Städen jebungen. Von some Dinj west du räden un daut helt die faust. Un väle von ons haben soone Aunjewanheit, jo. Un nich bloos daut, wie finjen, ekj bruk daut maunchmol daut Golt ut de Bibel sieekjen. Wie haben mau eemol een Bät Golt en de Bibel jefungen, un daut well wie utläwen, un daut hool wie faust, un wie brucken daut. Un dan sent doa noch aundre Bäta Golt, dee hab wie noch nich soo jeeeft to brucken, oba dit eene, dit mott ekj doonen. Wan ekj mie aun, dit es goot. Wie kjennen von veschiedne Dinja räden, wua wie bennen sent un Jewanheiten, un dit helt ons faust. Äwen de goode Dinja, waut de Bibel lieren, kjennen ons fausthoolen. Un waut meent daut dan, fausthoolen? Ekj meen, nu hab ekj dit to hoolen, un nu woa wie dit läwen. Un ekj well ha, du saust uk. Un wan ekj die daut brinj, dan doo ekj soo daut. Un daut kaun toom Biespel soon Dinkj sennen aus bekjieren. Oh jo, wie wellen onse Kjinja sellen sikj aule bekjieren. Un ekj moak daut en some Elren, wan daut Kjint ieescht 17 Joa es, ooda 18 ooda 20, un daut es nich bekjieet, dan phoonen dee maunchmol: "Kaust du mol met mienen Sän räden? Dee saul sikj bekjieren." Daut es rajcht. Oba daut es een Jefeel aun dän Mensch, dee mott nu mol, daut es aul Tiet. Un dee helt daut faust. Weetst du waut? Eene Bekjierunk es een Dinkj, waut de Persoon met Gott beläwen deit. Daut es biblisch, daut dee doa well halpen doamet. Oba wan ekj well mienen Sän ha, dee saul sikj bekjieren, dan mott ekj am daut Heil Christi jäwen un loosloten. Hia es eene Jeläajenheit fa die, oba daut es diene Entscheidunk. Un dit sent, wua wie väl Dinja bennen sent. Jo, soo un soo mott wie daut nich uk doonen. De Bibel, dee lieet daut, un wie wellen aules soo doonen, un dan lajen wie de goode Idee doa han. Un wuarom daut nich mol? Loosloten. Wie brucken aul dise goode, soogoa Gottes Wuat, bruck wie loostoloten. Un weetst du waut, äwen dise Klauss, waut wie vondoag haben, wan ekj dee nich kaun loosloten, dan halpt junt dee nuscht. Oba wan ekj dee loosloot un laj dee doa han, un june Wol es to doonen met daut, waut jie wellen, un de Jeist Gottes woat die sajen, waut du to doonen saust, nich ekj. Ekj bruck daut loostoloten. Un wan du weetst, daut daut loosjeloten es, dan kaust du no Hus foaren un lot dän Jeist Gottes werkjen. Un doa sent väl soone Dinja, waut wie werkjlich brucken loostoloten. Soo, ekj hab hia een Bilt, well wie wieda gonen met daut. Wäa sajcht junt daut, daut jie loos kjennen? Well, daut es Gottes Wuat. Ekj kaun junt daut sajen met miene ieejne Wieed, oba wan daut miene ieejne Wieed sent, haft kjeene Wirkjunk bie junt. Oba wan du woascht derch dän Jeist Gottes enwoaren, daut Gott roopt die un daut ekj hab een Dinkj loostoloten, dan kaust du loosloten. Un wan du daut woascht seenen, doa von bowen, von Gott es eene Krauft, waut die woat dise Aulmacht jäwen, om daut du kaust dee weltelje, fleeschelje Ekj-Natua loosloten. Dan woascht du Krauft kjrieen. Waut brukt daut? Vejäwunk. Ho, wan ekj beleidicht sie, aundre haben mie soo oajch jedonen, un ekj hab Vejäwunk jekjräajen bie Gott, dan sie ekj okay. Lot jan soo domm sennen, wan hee well. Oba weetst du waut? Daut es nich Kjäd, Romans. Daut es nich Kjäd, waut ekj faust sie. Ekj weet, jana deed mie oajch, ekj weet, dee mott Buss doonen, ekj weet, Gott woat am strofen, wan de Bibel sajcht. Un daut hool ekj faust. Wie hauden een Noba bie ons, von Stootje trigj, kjeem dee mol no mie, un ekj wist aul goot, hee haud von ea Probleme met some Mana, some Rejierungsmana, waut am nich rajcht bedeent hauden. Nu kjemt dan, sajcht hee mie, ekj fruach, woo et jeit, un sajcht hee, na, äwent goot, oba hee sajcht, am kjemt soo väa, Gott es to drock. Dee kjemt siene Oabeit lang nich no, ekj woa am mau halpen. Wan Gott haud am jesajcht, daut hee wudd sikj rajchten aun jane Mana, waut am oajch jedonen hauden, un hee haud aul 20 Joa jeluat, Gott wudd mol, un dee deed nich, nu wudd hee daut aul selfst moaken. Daut es nich Kjäd doaraun. Hee leet de Kjäd doaraun. Hee kunn daut loosloten. Wuarom wudd hee nich? Woo wudd Gott daut kjennen doonen, wan wie dee fausthoolen? Onmäajlich. Un dit wia een bät plaut jerät. Jo, ekj well niemols Gott soo veachten, oba dit jeft een kloaret Bilt, waut ekj maunchmol em Hoat hab. Ekj hool daut faust. Ekj jleew doch aul, Gott deit daut nich. Ekj weet, jana haundelt mie oajch, un ekj weet, dee saul Buss doonen, un dee kjemt niemols nich, emma mau ekj gonen bekjanen. Krakjt endoont waut. Miene Fru woat niemols no mie komen bekjanen. Ekj mott emma wada bekjanen. Un wan ekj ieescht doo, dan sajcht see veleicht: "Na jo, mie es daut uk leet, waut ekj jedonen hab." Un woo woat dee dan noch aunseenen? Daut sent Kjäden. Waut bruck wie fa dit? Ieeschtens de Vejäwunk von Gott. Tweedens, daut waut wie kjrieen von Gott, well wie brucken. Un dit es waut wie brucken to lieren. Toom loosloten bruck wie dise Vejäwunk. Ekj saj, wan de Frues, wan jie wellen backen, dan bruck jie Mäl, nich? Wan de Maun nich haft junt Mäl jebrocht, jeft et dan aul Jebacknis von selfst? No, daut nich. Jie motten gonen un schapen doarut, doonen daut en de Komm nenn un rieren doa aun, un dan laj daut em Backowen un dan jeft et Broot. Soo, jie brucken daut, waut jie jekjräajen haben. Dit es dus, wie brucken dise Vejäwunk to brucken. Dee hab wie jekjräajen, nu woa wie nämen, brucken dee un jäwen dee, waut fält. Daut es loosloten. Soo, wie haben een kjlien bät jekjikjt. Hia hab ekj dise Nomes: Bettanis un Beleidjunk, Weedoag un Lost. Woo kjenn wie dise looswoaren? Well, wie haben dän Nomen Gott doa. Wie haben daut mol een bät bekjikjt aus eene aulmajchtje Haunt, waut werkjlich de Krauft haft. Un ekj wudd jleichen de Varsch to nämen, wua et sajcht, daut Gott, hee deit onse Trubbels mäanen. Em deepen mäanen, kaun wie sajen, jo. Waut helt doa aun? Daut helt aun, daut hee deit daut wajch un aun daut niee Bunt, nu, dan sajcht hee: "Ekj well june Sind nich mea jedenkjen." Dee haft hee to Sied jedonen. Un daut es waut wie brucken to doonen. Woo? Ekj saj eensel. Wie kjennen maunchmol opp onse Kjneeen sennen un sajen: "Gott, please, vejeff mie aules." Un hee deit. Oba how about de Menschen, waut ekj nich vejäwen kaun? Waut es met dee? Un ekj jleich daut soo rut to brinjen, daut wie werkjlich eemol eensel biem Nomen nanen un brucken Vejäwunk doaraun. Wan du noch Bettanis hast, dan sie mol wellich, dee Bettanis Gott to äwajäwen, daut hee woat sikj doarom kjemmren. Un wie denkjen, jleew ekj, välmol soo, wan wie soo dicht no vebungen sent, toom Biespel ekj un miene Fru, ooda ekj un mien Brooda, ooda ekj un mien Sän, dan wensch ekj soo sea, wan mien Sän ooda mien Brooda mol eemol wudd no mie komen un erkjanen un bekjanen, waut hee mie aunjedonen haud, dan wudd miene Bettanis wajchgonen. Weet jie waut väl mea wieet es, es wan ekj de Bettanis looslot, waut aun mie es. Mien Brooda kaun mie moaken maklich feelen, oba wan hee sajcht: "Ekj sie schuldich", dan rutscht mien Bettanisjefeel rauf. Wuarom? Wiels daut nich mea aun jane staunt. Oba ekj saj emma, dan rutscht dee bloos een Enjstje rauf un klompt doa opp. Daut es waut passieren deit. Daut es bloos jebased aun waut mien Brooda wieda woat doonen. Wan hee wieda niemols mea soont deit, dan lot ekj de Bettanis doa unja lijen. Oba dan lot hee doa bie een aundra Brooda soo deit, dan häft hee wada opp. Un wua wie jlekjlich sent, es wan wie werkjlich dise Bettanis aun Gott doonen. Wie haben feine Varsch, wua daut dän sajcht, en Johanes 3, Varsch 21. Doa sajcht daut, wäa de Woarheit deit, dee kjemt aum Licht, om daut siene Woakjen openboa woaren. Okay, dit kjenn wie sajen, de Sind, waut ekj jedonen hab, oba ekj wudd daut jlikjen to sajen, daut waut aun mie es. Wan ekj Bettanis aun mie hab, mien Brooda jäajenäwa, dan well ekj aum Licht komen met Woarheit un erkjanen, daut ekj sie vebettat. Un dan woaren miene Woakjen, wan een vebettata Mensch, dee foodat vebettade Woakjen. Daut es waut doa komen deit. Aun siene Räd, aun siene Oabeit, aun sien Doonen. Waut passieet? Hia sajcht et, wäa de Woarheit deit, dee moakt dee openboa un dee woat aun Gott jedonen. Un daut es de Jeläajenheit, waut wie haben. Un woo doo wie daut? Bloos dan, wan wie ieescht jleewen, daut wie kjennen de Haunt opphäwen, em Gloowen aun Gott, daut du weetst die bäta met mien Problem aus ekj doo. Doa es, wua ekj mau eemol kaun loosloten un sajen: Herr, hia sie ekj. Ekj lot dit loos. Dit es eene Entscheidunk, wua ekj väaje Wäakj von räden deed. Dise Vejäwunk es eene Entscheidunk, daut ekj en Gott em Gloowen to Gott, derch Jesus Christus, ne Hecht lang no Gott un saj: Hia sie ekj, nemm daut. Hab ne feine Jeschicht von Petrus, von reinwauschen, Feet wauschen, kjenn wie sajen. Jesus jeit rom, deit siene Jinja Feet wauschen. Soo, oba Petrus sajcht: No, no, no. Du woascht mie nich de Feet wauschen. Wan waut, ekj woa die de Feet wauschen. Waut sajcht Jesus? Soo, Petrus haud hia een krakjt soon Huachmoot aus ekj väl mol hab. Irjentwäa mie waut well jäwen, no, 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 no. Ekj hab jenuach Jelt. Mie brukst nich jäwen. Ekj woa die daut Äten betolen. Woa ekj maunchmol aun von mie, ekj jleew, jie kjanen mie aul een bät, nich? Ekj sie maunchmol met wäm toop em Restaurant, dan jach wie, dan stoot je wäa betolen woat. No, no, ekj woa vondoag betolen. Ekj kaun daut bäta aus du. Daut es een bät Huachmoot. Dit es waut Petrus wia. Waut sajcht Jesus? Weetst waut? Wan du die nich latst de Feet wauschen, hast du kjeen Deel aun mie. Ha, sajcht hee, dan wausch mien gaunza Kjarpa. Bod mie. Waut sajcht Jesus dan? No. Dit es väl waut deepa aus daut. Un daut es krakjt met daut loosloten. Dit es nich bloos een utelje Trajchträden, jo, du best een bät jrata, best een bät rikja. Du woascht mie uk betolen. Jo, krakjt aundasch, ekj woa die vondoag mol betolen. Aul dise Dinja rutschen wie wajch. Wie gonen em Hoat nenn. Un loten werkjlich em Gloowen, daut Gott es jerajcht un aulmajchtich. Un ekj darf miene Bettanis loosloten. Waut doo wie dan? Moak eene Entscheidunk. Moak eene Entscheidunk, jo Har, nemm daut. Ekj lot loos. Un weet jie waut, wan wie daut ut ons selfst doonen vesieekjen loos to loten, dan kjenn wie niemols äwakomen. Wie brucken disen Gloowen aun Jesus Christus, daut hee haft de Sind betolt. Waut meent daut, wan hee de Sind betolt haft? Daut meent, daut jan Mensch, wäa mie haft orrajcht jedonen, un ekj hab de Vejäwunk von Gott jekjräajen, daut Jesus haft janem siene Sind betolt. Aus hee daut aunnemt ooda nich, daut es däm siene Sach. Oba ekj kaun erkjanen, daut derch Jesus siene Jnod es dee Sind, waut mie aunjedonen haft, haft Jesus 2000 Joa trigj aul betolt. Un wan hee dee aul betolt haft, woo well ekj vondoag noch veräakjnen met däm? Daut es nich miene Sach. Dee Sind, dee es betolt. Un dee motst du, wan dee mie daut deit, dan kaun ekj fuaz sajen, okay, dee es betolt. Du woascht mau met Jesus veräakjnen, nich met mie. Un dit es loosloten aun Gott siene Haunt nenn. Dee Persoon, wäa mie orrajcht deit, däm bruck ekj loos to loten un Gott to äwajäwen. Aun Gott nenn doonen, jo? Daut es, ekj de Schreft vesto. Un daut es, waut Gott deit met dee. Weet jie, wua dee loos jeit? Von mie. Ekj mie entscheid, Bettanis loos to woaren, un däm Gloowen opp Jesus Christus, Gott schmitt daut mie aun. Daut es, wua daut es. Un soo kaust du eent no daut näakjste loos woaren. Hee lat dee bloos raufrutschen. Un doa es, wua du nich wada doascht no sieekjen. Soo jeit et wieda. Näakjste, Weedoag. Oh, wie sent välmol soo voll Weedoag. Na jo, wan ekj uk soo wia oppjetrocken aus du best. Wan ekj mol haud de Jeläajenheit jehaut, waut du haudst. Wan ekj haud kunt mol no de School gonen un läsen lieren. Wan ekj mol haud een Voda jehaut, waut mie weens mol eemol haud aunjefoten un haud jesajcht: "Ekj leew die, mien leewa Sän." Haud ekj niemols kunt beläwen. Daut sent Weedoag, waut wie metdroagen. Un opp dee Weedoag moak wie Entscheidungen. Un daut sent Dinja, waut wie brucken loos to loten. Denkj mol aun, woo väl maklicha, woo väl wieetvolla daut es, disen leewen Voda em Himmel en ons Hoat leew to feelen, aus daut, waut mien Voda deit. Un wan daut uk sea väl wieet es. Un de Vodasch, ekj well junt Moot toospräakjen, doot daut en june Junges. Nämt dee mol opp de Schoot, wan daut nate Junges sent. Nämt dee mol em Oarm un sajcht: "Ekj leew junt von Hoaten." Daut es, waut en erfelt. Oba dit es, waut Gott deit to ons. Un daut hab wie daut jekjräajen. Wan wie ons met disen Gott, waut de aulmajchtje Haunt haft, goot vewielen, de Lost loosloten. Oh, soo väl Menschen sajen: "Ekj kaun nich loos von Pornografie." ne jewaultje Lost, wua de Teufel ons met binjen deit. Un soo mauncha Christ vondoag dän Dach, hee kaun nich loos. Kaun nich loos. Un weet jie waut, dee Addiction, dee Jebungenheit schauft. Some dee sajen mie, dan ha see kloa, ekj doo daut nich mea. Oba dan opp eemol haustich, dan sent see doch biem Phone, ha een Knoop jedrekjt, un dan es daut doa wada aul. Un dan switcht daut aul ut, oba dan weet hee, waut doa vom Bilt es, un dan deit hee wada, un soo steit mau bie 15 Mol en eene Stund utswitchen, Buße doonen, dan deit hee wada utswitchen, Buße doonen, dan deit hee wada utswitchen, Buße doonen, dan deit hee wada. Jebungen. Kaun nich loos. Nich bloos met Pornografie, soo aus met Drinkjen, met Alkohol, met aulahaunt Dinja, waut wie soo doa jebungen sent. Un waut brukt daut? Loosloten. Un nich bloos de Sind loosloten, ons Gott loosloten, erjäwen aun am. Ekj wudd Peeta nich jlikj froagen, aus hee mol wull een Buddel Wota brinjen. Soo, ekj fruach no Wota. Waut kjleeft en diene Fupp rom? Dit es Wota? Es daut nich Wota? Waut hast du doa hinja? Doa ekj de Buddel Wota. Hä? Doa ekj de Buddel Wota. De Wota kaun ekj? Jo, de Wota jo. Hab daut. Waut es daut? Daut sent Chocolates. Dee kaun ekj nich? Ekj jleew nich, nich? Wuarom helst du daut aun? Es daut fein fa junt? Fein fa mie? Mhm. Na, wuarom wudd et nich sennen? Wudd jie nich Schoten jäwen? Chocolates äten? Chocolates äten? Jo. Meenst du, kjrichst een dikja Buck? Wudd jie nich Wudd krank woaren? Koppwee, wudd Zucka jäwen? Koppwee, Zucka, waut noch? Waut kaun noch aules jäwen? Krankheit? Krankheit, nich? Un du woascht mie daut nich jäwen? Ha. Scheena Chocolate Bar toojebackt. Hast du doavon jejäten? Baskje? Un daut jefst du mie? Jo. Un daut es die goot? Jo. Halpt mie nuscht, jo. Kaun ekj trigj haben? Sea well, ekj wens well daut nich. Okay. Dit kaun ekj? Jo, daut kaun ekj. Un dit es mien? Jo. Hast kjeene Bedinjunk opp dit? No. Dit kaun ekj drinkjen? Jo, daut kaun ekj drinkjen. Hast losjeloten? Daut hab ekj losjeloten. Ea daut? Dan hool ekj daut faust. Wuarom latst du daut nich loos? Wuarom hast du Bedinjunk, waut weetst du von, aus ekj Zucka ha? Waut weetst du von, aus ekj Kopprietinj ha? Waut weetst du von, aus ekj to fat woa? Waut jeit die daut aun? Na, dan kaun ekj daut Chocolate uk haben. Daut kaun ekj ha? Dan kaun ekj daut Chocolate uk haben. Un dan, waut saul ekj met dit doonen nu? Dan kaun ekj entscheiden, waut jie met daut wellen. Daut es mien? Mhm. Daut kaun ekj ha? Jo, nu kaun ekj et haben. Goot, danke scheen. Okay. Un ekj hop, näakjstet Mol weetst kloara, waut du mie brinjst. Nich bloos een aunjebätnet Biet. Dan woa ekj een gaunzet brinjen. Soo, du hast ieescht woll dien Nutze doavon ha, un dan woascht du daut loosloten, jo? Mhm. Aha, goot. Dan kaust trigj gonen. Dankscheen. Waut saul ekj met dit doonen? Aunjebätnet Stekj Chocolate Bar. Haft ieescht sien Rajcht jenomen, un nu well hee daut aul trigjjäwen, un ekj saul mie doamet weeten. Un weet jie waut? Dit sent waut wie han un trigj doonen. Ekj woa mie disen wajchlajen, un näakjstet Mol woa ekj utfinjen, waut hee mie woat jäwen. Wan hee mie dan wada een aunjebätnet Stekj Chocolate Bar brinjt, dan woa ekj disem nämen, wiesen, wäa hee mol es. Un daut es waut du un ekj väl mol doonen. Ne Fupp stoppen, äten woa ekj am nich. Weet jie, rein von waut auf, veleicht woat hee äwaspäajen. Un dan? Oba de Dach, waut hee mie wada woat eene brinjen, dan woa wie. Noch woa ekj disem nich wajchschmieten, because et jeit rein aula seenen, wäa daut es. Un wan ekj daut wajchschmiet, Dan weet ekj nich, waut ekj näakjstet Mol well. Oba dit es soo sea. Dit es toom brucken. Dit es waut ekj jleich. Ekj weet, dise Buddel, dee wia too, dee kjnakst, dan ekj dee opmuak. Doa haft hee nich von rutjedrunken. Dee gauf hee mie un hee säd, ekj kunn dee haben. Un dit es waut de Unjascheet es aun ons loosloten. Un wie woaren daut kloa moaken, daut wan wie met soone Sachen aus dit schaufen, daut wie werkjlich aules loosloten. Nich noch een bät, whoever hee dit bät haft, daut es siene Sach. Woarschienlich haft hee daut toom näakjsten Mol een Papia tooprollen un brinjen mie daut. Un dit es een Dinkj waut ekj äwa un äwa moakj. Kjlien bät Huachmoot. Nu woa wie noch een bät mea räden von loosloten. Un wan wie wellen loosloten, daut wie werkjlich mol loosloten. Ekj well junt een Biespel moaken von, well, wäa weet waut daut es, wan ekj räd von een Standard. Een Schmäariera, jo, met de Stock, daut es jo aul wäa omrieren, oba daut es jo, jo. Daut es een Standard. Ekj well junt een Biespel moaken von daut. Un Truckfoarasch woaren fuaz vestonen kjennen, Trakjtafoarasch uk, wan daut sent uk soone waut Standard sent, de mieeschte. Un ekj jleich daut es een Biespel to moaken. Wan wie nu wellen loosloten, waut bruck wie to doonen? Toom Biespel, du jachst nu met een Truck un du hast een, whatever, woo väl Gears haft een jeweenlicha Truck? 16 ooda 24, ekj kjan nich soo väl von Truck. Wan wie sajen, du foascht een tweede ooda dredde ooda ieeschte loos, whatever, un dan deist du jeweenlich, saj ekj, daut wudd dan wada een Pedal drekjen, dan wudd et jo, nich? Clutch rut loten un een Pedal drekjen, wuum, dan es hee wajch. Hia wie noch eemol opp. Dan foa wie dan bosich eemol opp. Un dan es noch bosich foaren. Ooda aum Jlikj uk, jo. Waut es, wan du bosich foaren west? Un weet jie, ekj well daut aus een Biespel brucken, waut wie krakjt en ons jeistlichet Läwen brucken to doonen. Wan wie wellen bosich foaren, dan doo wie ieescht de Pedal trigj loten. Wan wie haben dän Pedal trigj jeloten, de Motor noloten deit, dan drekj wie de Clutch nenn. Ieescht saul noloten, wie wellen oppspeeden, daut es daut Jäajendeel von waut wie wellen. Dan doo wie de Clutch nenn drekjen, daut hee nich drift. Noch dolla daut Jäajendeel. Dan näm wie dän Gear, daut aul jewess nich driewen kaun. Un dan doo wie gaunz jeloten aun disen Gearschwenjel aunfoten. Un ekj weet nich, nä, wie sent Frues. Wudd jie beleidicht woaren, wan ekj waut wudd von junt vetalen? Some Junges säden frieha, dan deed de Gearshift, dan, oh, daut es ne Mejal. Daut es ne Fru, dee vesteit nich Gear to shiften. Daut es waut passieren deit, jo. De Jnod doa. Wäa werkjlich shiften well, dee deit natjes dän Gearschwenjel naun, dan daut Gear waut hee well, un bat hee ieescht fein nenfoten deit. Un dan lat hee natjes de Clutch rut, dan deit hee aunfangen Pedal opptodrekjen. Dan speed et opp. Un dit es waut ekj junt well opp halpen, opp werkjlich loosloten. Du kaust nich dän Throttle gaunz bennen hoolen un vesäkjen nich dän Gear rut to rieten. Woarschienlich, wan du woascht, dan woascht dän Gearschwenjel aufbräakjen. Dan kaust du nuscht aunfangen. Du brukst noloten. Un dit es waut du brukst. Wan du met ne Bettanis toop best, du motst eemol bat doa komen, wua du mol kaust diene Henj opmoaken, wua du mol kaust dien Hoat opmoaken. Un daut du mol seenen kaust, wua du best. Wie woaren een Bilt nengonen. Du brukst eemol dien schwoatet Hoat, waut doa bloos Dach fa Dach jrebbelt äwa dän Jäajenstaunt, waut du hast. Daut brukst du eemol bloos mol werkjlich optomoaken, daut du seenen kaust. Un wan du dit ieescht seenen kaust, daut daut es Bettanis un daut es Beleidjunk doa bennen, waut passieet dan? Dan kaust du met eemol noloten. Ha, daut deit nich, soo ons Fleesch es noch väl oaja. Nu mott ekj noch dolla läajen, om daut to dakjen. Wan nu weet ekj, wäa ekj sie. Un daut es krakjt daut Jäajendeel, waut du brukst. Du motst mol kjikjen, jeloten woaren, waut Jesus jedonen haft fa die. Un dit es waut ons jeloten moakt. Wan du kaust seenen, ekj sie werkjlich betta. Daut es miene Sach, daut es mien Trubbel, daut ekj mie hia schwoa moaken doo. Un Beleidjunk es emma soo, daut es veleicht een Tieendel von Woarheit, daut wie haben ons dietlich jemoakt un biejefliet. Un daut ekj daut mol noloten doo un werkjlich mol kjikj, ekj sie schuldich aun daut, waut en mien Hoat es. Un Jesus es jekomen doafäa. Daut es wua aule Krauft es. Daut es wua aule Vejäwunk. Aun däm kaun ekj entscheiden loostoloten. Un daut es waut dan passieet. Met daut loosloten felt die daut aul ut däm Hoat rut. Un dan sent wie rajcht frie. Un dit es een Dinkj, waut ekj junt well weeten loten, mol jeloten woaren. Wie haben noch een Dinkj, waut wie hia haben, daut sajcht, ieeschtens, du brukst kjarpalich mol loostoloten. Un daut säd ekj ieescht een bät. Un waut noch? Du brukst diene Kontroll, diene Fleeschlichkjeit loostoloten. Un du brukst seelisch loostoloten un jeistlich loostoloten. Un wan ekj nu aun denkj, aun de goode Dinja, waut wie doonen. Dis Chocolate Bar, kaun ekj sajen, Peeta haud een sea goodet Dinkj jedonen. Haud mie, hee sull, ekj fruach no Wota. Un hee brocht mie Wota. Nu deed hee noch een goodet Dinkj. Wan hee daut fausthelt un de Halft von Chocolate Bar oppat, daut es wua nuscht Wieetvollet rutkjemt. Un daut es waut wie brucken, werkjlich rein gaunz loostoloten. Kjarpalich es een wichtjet Dinkj, daut wie daut loosloten, daut es, daut wie nich doa aun faust sent. Sea väl Menschen kjennen sikj nich aunnämen, soo aus see sent. Some, dee sent too groot, too fat. Frues haben sea dän Trubbel, daut ekj sie too fat, ekj well gaunz denn sennen. Mana haben uk aulahaunt Trubbels, kjennen ons nich aunnämen, soo aus wie sent. Eena es too huach, eena es too kjlien, eena es too denn, eena es too dikj, eena haft eene groote Näs, eena haft eene groote Uaren. Un soo sent wie aula. Näakjstet es Missjebuaren, weetst du waut? Kaun nich vestonen, ekj auleen hab mau een Oarm ooda een Been. Un woo kaun ekj mie noch mol aunnämen? Un jo, wan ekj dan go, un jieda eena kjikjt. Aul soone Dinja. Wie brucken daut loostoloten. Gott haft ons jemoakt. Un dit es een Dinkj, soo lang aus wie met dee Dinja schwoa haben fausthoolen, kaun Gott nich met ons schaufen. Näakjste Dinkj, de Fleeschlichkjeit, daut bruck wie loostoloten. Doa, wua du fleeschlich jesonnen best, doll best, ekjich best, waut emma daut es, wan du daut fausthelst, doa haft Gott kjeen Jefaulen aun. Un daut es, wuarom du väl mol dän Fluch feelen deist. Daut es, wuarom du nuscht wieet feelen deist. Wan du nemst daut aun, waut daut Fleesch die sajcht, bruckst loostoloten. Teuflische Macht. Vieedens, wie brucken werkjlich en onse Seel kloa moaken, daut de Seel haft Gott ons jejäft un hee jeft dee rein no ons un onse Entscheidungen haft hee jriees jemoakt. Soo, wan ekj beleidicht ooda doll ooda betta woa, daut es miene Entscheidunk, daut ekj daut kloa hab. Un daut bruck wie loostoloten to erkjanen. Un dan dise teuflische Macht to äwawinjen, es wua wie derch dän Jeist em Gloowen aun Jesus Christus frie woaren. Un dan aul dise goode Dinja. Dan woa wie jeduldich sennen doabennen un daut loosloten. Woa wie kloa moaken, daut ekj bruck nich hupsen un toben. Nu mott ekj schwind. Oh jo, eena säd latst to mie, jo, wan ekj haud 30 Joa trigj mol kunt dit hieren, dan wudd ekj een aundret Läwen jehaut. Dan haud ekj noch väl kunt fa Gott doonen, nu es et too lot. Ekj säd, wäa sajcht die daut? Wan Gott die nu es jnädich jewast opp 65 Joa, dan hast du nu de Jeläajenheit, Gott sienen Nomen to veharlichen. Un wie finjen Hesekiel soo gaunz kloa, wan du hast onjerajcht jeläft dien Läwen, un du best de latste Tiet en de Jerajchtichkjeit nenjekomen, dan woaren die de Onjerajchtichkjeiten nich jedocht woaren, un du woascht läwen wäajen diene Jerajchtichkjeit. Wie haben nich jleewen, daut soo lang aus wie läwen, daut daut too lot es. Oh jo, wie motten veleicht waut arnten von waut wie jeseit haben, oba dise Jnod un dise Frieheit, dee es fa ons aula. Wie woaren hia noch een Bilt wiesen un dan woa wie Schluss moaken. Un hia well ekj junt vondoag wada eene Jeläajenheit jäwen to wälen. Un waut es de Wol? Nom Kjriez to gonen. Ekj kaun junt kjeen bätren Rot jäwen vondoag aus, weet jie, woo dise Vejäwunk jemoakt es? Un wan wie daut well aus een Material ooda aus een whatever daut nanen, een Rot nämen, de Rot, dee es bie dit Kjriez. Un daut meent nich dit holtne Kjriez, waut doa woll en Jerusalem jestonen haft. Dit meent de Action von daut Kjriez. Waut Jesus doa deed, hee hunk doa aum Kjriez un hee wees fa aule Menschen: Ekj hab aule Sind opp mie jenomen un et es vollbracht. Daut es waut hee doa sajen deed. Un dise Sindenerleesunk, dise Jebungenheiten, dee sent doa foadich erleest. Un dit Kjriez es aum Wajch nom Himmel. Dit es nich een Wajch no de Hal. Ons Fleesch sajcht, jo, wan du nu noch saust Buss doonen, dan woascht du met aules velieren. Dan woaren see dien Nomen nich mea räakjnen, kjeena woat die waut räakjnen. Wan du woascht nom Kjriez gonen un toostonen waut waut es. Soo daut Fleesch feelt, daut Kjriez jeit no de Hal. Oba daut well ekj junt nich soo väabrinjen. Ekj well junt daut wiesen, daut dit es oppem Wajch nom Himmel. Daut es wua du kaust. Wie finjen 1. Korinta 1, Varsch 18, doa sajcht daut, wie waut doa jleewen, ons es daut Kjriez ne Gotteskrauft. Soo, wäl die vondoag, west du dise Persoon sennen, waut kaun aundre Menschen nom Kjriez wiesen, dan best du een erfellda Christ. Un wie haben hia väl soone. Hia sent väl soone en dise Stow, waut doa wellich sent, aundre Menschen to wiesen, doa kaust du Leesunk kjrieen. Un wua wie daut doa han droagen, wua emma daut fält. Un wäm well wie daut wiesen? Disen oamen Maun. Un weet jie, ekj lot et doabie, daut wie haben hia en dise Stow noch soon aus dit. Ekj weet daut nich, oba proow junt. Best du dise Persoon, wua ekj die vondoag kaun nom Kjriez wiesen? Daut es aum Wajch nom Himmel. Doa kaust du aul dise Pakete looswoaren. Un weet jie, doa es Bettanis met aun. Doa es Beleidjunk met aun. Doa sent Jebungenheiten met aun. Lostsinden sent doa met aun. Mana un Frues, wan jie Trubbel haben met dise beese, teuflische Pornografie, Lost, Sexlost, wan wie Plautdietsch räden wellen, go no dit Kjriez un moak kloa, daut du em Gloowen doahan jeist un daut aufloden deist. Daut es veleicht dien Paket opp dän Rigjen. Du west see jieren loos. Un ekj kaun nich, weet jie waut? Huachmoot helt die doa bennen. Es mie lang nich een too to stonen. Ekj, soon Mensch es daut. Wan miene Fru ooda mien Maun ooda irjent sest wäa wudd enwoaren, schau noch mol. Dan es daut Kjriez aum Wajch no de Hal. Oba wan du erkjanen kaust, waut wie von Jesus haben, dan es daut aum Wajch nom Himmel. Aum Wajch no de Frieheit. Un ekj wudd die Moot toospräakjen. Un ekj hab hia dree Christen aufjemolt. Un wält junt vondoag. Moakt eene Entscheidunk. Eent es een belodna Christ, waut eene Jebungenheit haft. Daut darf nich eene groote sennen, eene kjliene, oba daut binjt die, daut du nich kaust een fria Christ sennen. Un daut aundre es een fria Christ, waut haft aufjelot. Un wan jie wellen seenen, waut daut es, ekj saj, een fria Christ es soona, waut daut toosteit, ekj sie oajch. Dee drajcht sien eejnet Kjriez, un finj wie Lukas 14, Varsch 27, jleew ekj, es et: "Nämt jun Kjriez opp junt un folcht mie." Un weet jie waut, wan du woascht dien Kjriez opp die nämen un sajen: "Ekj sie een velorna Mensch, ekj bruck Jesus", dan woat hee die erfellen, daut du kaust aundre nom Kjriez leiden. Un daut es waut Jesus sien Plon es fa ons. my song to rise to you. When temptation comes my way, and when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. And when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness.